Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng. Nazo zitshotsha phambili ngale ntloko. Deployment of both the SANDF and the South African Police Service will stabilize hotspot areas. Umkomishinala kazwelonke wamapolisa uNjengele Fani Masemula uthi ukutyalwa kwamajoni kujoliswe kusisela uzinzo kwingingqi eluqatsele kuzo ulwaphulo-mthetho. This will allow the plant to process the maximum volume of water and begin replenishing the broader distribution. Ingingqi eziliqela kumasipala waseThekwini zisephantsi kwenkqubo yokonga amanzi nekhokelela ekubeni kubekho uphazamiseko kunkinkisho lwamanzi. Molweni makhaya nankuvimbe sinilungiselele wona ngokuhlanje. Umkomishinala jikelele wamapolisa uNjengele Fani Masemula uthi ukutyalwa kwamajoni encedisa amapolisa kujoliswe kudaleni uzinzo kwimimandla kugquba kuyo ulwaphulo-mthetho luxakileyo. uNjengele Masemula nenkumanda ye-SANDF uNjengele Rutsani Maphanya babambe inkomfa nonondaba ePitoli kulandela isigqibo sikamongameli Cyril Ramaphosa sokutyala amajoni kumaphondo achatshazelwa lulwaphulo-mthetho olugabateleyo. Inqwa yamapolisa neyamajoni zisabele ikhwelo elihlatywe inkumanda entloko yemikhosi yeli umongameli Cyril Ramaphosa lokuba amapolisa namajoni aphosa umrhajalamle kulwabhico oluqatselelo lwaphulo-mthetho kweli. uNjengele Masemula uqhube wathi izixholo-xholo zamaqela emigewu entshona koloni naseGauteng zenyusa izinga lokubulala, ukunyanzelisa intlawulo nokuxhaphaka kwemipho engekho mthethweni. Uthe abasemagunyeni bafunga ngelithi baxolele ukumela ingcemqolo kudla amahashe kube kanye baza kubuyisela umthetho uzinzo noxolo kwimimandla yoluntu de uluntu luphile ngaphandle kwedyudyu. Deployment of both the SANDF and the South African Police Service will stabilize hotspot areas, whilst the teams of organized crime will then have enough chance to infiltrate and do investigation in the targeted areas where they will solely deal with the complex organized crime that are in those specific areas. Ukanti kumandi yeSANDF ithe amajoni njengezicaka namadini esizwe ahlala exhophe ezithendeni engomabizo asabele emhla ngengxaki. We'll do our own combat readiness training, and at a later stage when we are to prepare for a final mission, we do joint mission readiness training. And that is the training that we conduct together. That is the training that harmonizes our way of doing things. Among things, we look at the rules of engagement and how we should be conducting communication amongst ourselves. Ngamajoni angamawaka amabini namakhulu amabini aza kuphela kamapolisa ekusombululeni olu lwabhico lolwaphulo-mthetho oluxakileyo kweli. Amapolisa akhangela abarhanelwa abasibhozo kulandela isiganeko sokudubula esishiya abantu ababini beswelekile abanye abathandathu belimele e-Eldorado Park kumazantsi eRhawuti phezolo. Isithethi samapolisa eGauteng uBrenda Moridili uthi ngokwengxelo abarhanelwa bambonzeleke kwindawo ebinenginginya yabantu badubula umbumbumbu emva koko bacela kwabanentsente. The police responded to a shooting incident in Eldorado Park last night at about 22:30. That's where they found two of the victims already declared dead by paramedics, and then they were told that 6 more were taken to hospital with gunshot injuries. Moridili ukwathi asikaziwa isizeka bani soludubulo. At this stage, the motive is forming part of the investigations that have been done. Abasemagunyeni babongoza abahlali xa benolwazi ngabarhanelwa barhwece amapolisa ukuze banqakulwe. Anyone with information to kindly contact the SAPS crime stop number 08600 10111 or to send people anonymously on our SAPS, my SAPS application. The police are looking for about 8 suspects who are reported to have come in during a social event and shot randomly and then fled on foot. We are appealing to the community. As always, we have law-abiding citizens who work together with the police. Eldorado Park yenye yendawo ekudlange kuzo ubundlobongela apho kutyalwe amalungu omkhosi okhuselo ngeliyokuncedisa amapolisa kwinzame zokuqhubisana nozamazama kwanamaqela emigulukudu.
Abafundi besikolo samabanga phantsi St Albans eGqeberha eMpuma Koloni nabaxhomekeke kwizithuthi zesikolo bashiyeke bedinga emva kokuyeka kwesithuthi sabo ngenxa yokungabhatalwa ithuba elide lisebe lezothutho lephondo. Abachaphazelekileyo sele bephosene neenkqubo zokufundiswa eziliqela kungoko abazali beqhankqalaza ukuze kusonjululwe lenyewe. Bangaphaya kwama200 abafundi bakummandla waseGqeberha nabaxhomekeke kwinkqubo yothutho lukarhulumente ukuya esikolweni nesekumgama weekhilomiters ezili-12. Aba bafundi bashiyeke bedinga iveki yonke. Umqhubi wesithuthi nongafunanga ukuvela uthi ugqibe kwelokuba ayeke ukuthutha abantwana emveni kokuba kuqenqgeleke iinyanga engahlawulwa. Abazali bakhathazekile. They can't stay another week because they're busy with assessments at the moment. And they're losing out on schoolwork. Isebe lezothutho ephondweni lithi ukungahlawulwa kwalo mqhubi kubangelwe kungafaki kwakhe iinkcukacha ezidingekayo ngethuba. Wesikuphawuleyo kule icase kukuba bekho invoices ezisuke emva ngoMeyi ka-2025 ezithe zafika kuthi phaya kwinyanga zoSeptember November, nto leyo esinike ingxaki ngoba kufuneka siqinisekise uba ngabana ezi invoices sizihlawulayo zisezo umsebenzi owenziwe ngenene. So siyafuna ukuhlaba ikhwelo kwi-operators ukuba ziyihlonele loo nto. Nathi kwelethu icala sizawuzama ukumuva ngesiquphe ukuhlawula ii-invoices ezizizo. Impuma Koloni ijamelene nenani eliphezulu labafundi abadinga ukuthuthwa xa besiya kwizikolo zabo. Bangaphezulu kwe-40,000 abantwana abaselungelweni lokuthuthwa nabaphela behamba ngenyawo ngenxa yokuba urhulumente esilela ekuhlawuleleni bonke abantwana abaselungelweni. Ndingulubaba Lotata kwindaba ze-SABC eGqeberha. Abanye babaqhubi bezithuthi zabucala eGauteng badinga inkxaso kwisebe lezendlela nezothutho bathi abakwazi ukumelana nemiqathango nanjengoko bejijisana nokufumana impephamvume zokusebenza. Ukulandelwa kwemiqaliselo ngokungqingqwa ibengundaba-mlonyeni ekuqaleni kwalonyaka emva kwengozi eyabasisithwakumbe kwisizwe yaseVanderbilt Park eyathabatha ubomi babafundi abali-14. Ekuqenqgelekeni kwenyanga kukho kungaboni ngasonye phakathi kwabaqhubi bezithuthi zabafundi namagunya aseburhulumenteni. Our issue is when you make your PDP, when you apply for your PDP, you do police clearance. They take your fingerprints. Now the minister and the MEC say no, that's not enough. You are transporting kids, then you are supposed to also have additional police clearance. We are helping the government here. The government should help us financially to fund us and take off the cars that he's claiming that those cars are skorokoros. Kambe ke abaqhubi bayalelwe ukuba bafumane impephamvume ukuqinisekisa ukuba izithuthi zifanelekile ukuba sendleleni yaye lingagqithiswa nakanye inani labafundi. Kodwa abaqhubi bathi abakwazi kufikelela kule miqathango kungekho nkxaso nakuthatyathelwa ingqalelo kwisebe. If they are really care about these kids, let them meet us halfway, send the trucks in our stations so that we can go and register and do the PDPs. They're challenging overloading. Our cars are small. So me using a 10-seater carrying 10 kids, it doesn't make business sense. They are about 13.5 to 15,000 in population. In the system, we only have 1,585 who would have applied, and we would have tracked that 1,009 were in the system at different adjudication levels. So we are happy that we're starting to see a shift, though seemingly minute. Ukanti ke nanjengoko izimvo zisakhabana phakathi kwesebe lezothutho laseGauteng nabaqhubi kunethemba lokuba le ngqongqothela yeentsuku ezintathu iqala ngomso iza kuza nezisombululo yaye iqinisekise ukukhuseleka kwabafundi nabanye abantu abasebenzisa indlela. Kwalapha ezindabeni kulindeleke ukuba abantu abanyanga ngamayeza esintu baxhamle kwiphulo elitsha lasehluhluwe Imfolozi Park KwaZulu Natal lokukhusela izityalo nezilwanyana. Kodwa kuqala masithuma umntwana evenkileni.
Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandula ukungena uyakwazi ke ukuzibukela izindaba kwiqonga lika SABC Plus ukanti kuphela nje kwazi ungazifumana kwikhasi lika YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Make siphinde sithi rhwaqu kwinqaku eliphambili ngokuhlwanje. Umkomishinala jikelele wamapolisa uNjengelefani Masemula uthi ukutyalwa kwamajoni encedisa amapolisa kujoliswe kudaleni uzinzo kwimimandla ekuquba kuyo ulwaphulo mthetho oluxakileyo. uNjengele Masemula nenkumanda ye-SANDF uNjengele Rudzani Maphwanya babambe inkomfa nonondaba ePitoli. Ingingqi eziliqela kumasipala waseThekwini zisephantsi kwenkqubo yokonga amanzi nekhokelele kubeni kubekho uphazamiseko kunkinkisho lwamanzi. Lo gama kusalindwe umthamo wamanzi unyuke kwakhona kovimba. Isixeko sijongene nengxaki yokushokoxeka kwamanzi emva kokuba kuye konakala ivalve kwidama laseNegal, nto leyo eye yaphazamisana nokuhamba kwamanzi kwiziko lamanzi eThekwini. Emva kwentlanganiso nemngeni Thukela Water, usodolophu uMnumzana Cyril Xaba uthe amanzi aza kunkinkishwa ngokwesiqhelo ukuqala ngomso kwisixeko saseThekwini. Masipala weTheku ubhekene nenkinga yokunqamuka kwamanzi, lokhu kudala ukulimala kwenye yamavalve eNegal Dam nokuphazamisa ukutholakala kwamanzi ezindaweni eziningi. Yize umsebenzi wokulungisa le valve eNegal Dam usuphotheliwe, izikhulu zedolobha zithi amathimba ochwepheshe azohlala edameni kuze kube ukuphakelwa kwamanzi kuyaqhubeka njengokujwayelekile. This will allow the plant to process the maximum volume of water and begin replenishing the broader distribution network. Mnumzana uXaba uthi ngenxa lokhu kuphazamiseka amanzi beseshoda ngama-megalitha alinganiselwe ku-150 nokudale ukuthi ehle kwizindawo ezigcina amanzi. Manje umasipala usuqale uhlelo lokongiwa kwamanzi. Uthi ezinye izakhamizi zizothola amanzi ekuseni kuphela kanti ezinye zizothola amanzi ekuseni nantambama kuze kusimame uhlelo. The municipality, working with Umngeni Thukela Water, has implemented a system stabilization and rationing plan to protect remaining volumes while the system stabilizes. Kuzothunyelwa amathanga amanzi ezindaweni ezithintekile. Izakhamizi nosomabhizinisi bayanxusa ukuthi basebenzise amanzi ngokuwonga. Kwindaba ze-SABC ngu-Ayinda Mhlongo eThekwini. Uluntu lokuhlala kunye nabasinda kwinyikitya yokufa yaseSharpeville eVaal basamile kwelokuba kusekuninzi okunokwenziwa ngurhulumente ukukhawulelana neemfuno zabo kwiminyaka emva kokuba amapolisa adubula kwinginginya yabaqhankqalazi. Namhlanje iAhmed Kathrada Foundation ibambe inkonzo yesikhumbuzo kule ndawo ihlonipha amaxhoba awabulawayo kwiminyaka engama-66 eyadlulayo. Kumashumi eminyaka eyadlulayo ukwenzeka kwesisiganeko, umothuko wenyikitya yokufa yaseSharpeville usehleli kuluntu olwasindayo, izinkumbulo kumaxhoba ngamalungu entsapho zabo ezingazange zibuye ngolo suku. Ndisalukhumbula olwasuku lundikhathaza kakhulu kuba ndandikhona ndibukele abantu bedutyulwa phambi kwam ndizibuza ukuba ingaba umntakwethu usaphila na. Le nkqubo ibinomboniso bhanyabhanya okhumbuze uluntu ngolu suku kwaye uninzi lusakholelwa ukuba inani elisemthethweni lokufa kwinyikitya yaseSharpeville lingaphezulu kwelo libhalwe phantsi la-69. We somehow got connected with the professors who were coming here in South Africa to do research on apartheid in general, but they landed up here. And when we told them what we've been saying, that the number is not 69, they went back to the National Archives, our archives, no? So it's not like they left the country. They went to our archives and found the hard evidence. Kuphakanyiswe nemibuzo ephathelene nophando ngale ntlekele. This is a journey. It's a journey that can't be closed overnight because as we work, some information comes forward. But again, urging those who have information that perhaps might not be in the hands of the state to share the information so that we can help families to have closure. Sekuphele phantse iminyaka engama-50 kwasweleka umseki weqela le-PAC uBawu Robert Mangaliso Sobukwe. Eli qela kunye nabalandeli be-PAC badibene kwilokishi yaseKhayelitsha kwiCape Flats namhlanje. I-PAC ithi lixesha lokuba kubuyelwe kwimfundiso zikaSobukwe.
Lamalungu e-PAC lichithe usuku lishukuxa indlela zokubuyisela eliqela kwintsika zalo. Ezinkokheli zithi isikhokelo sikabawu Robert Mangaliso Sobukwe sasicaceca. As a PAC, we are saying to the members of the PAC, they must go back to their basics, go to the branches, go and read the PAC basic documents, and then understand them and implement them. It's simple. For instance, even the crime in our societies is a consequence of neglecting the ideas and ideals of Sobukwe. Raymond Khagudi weqela i-Restore the PAC of Robert Sobukwe uthi intlupheko equba kweli ziziphumo zemigaqo nkqubo karhulumente. Sobukwe, in one of his quotations, he says that freedom is not given. You'll never have freedom that is given or hand given to you, right? You must get yourself organized. You must rise and take freedom. You must gain your liberation. What does liberation mean? It means liberation from hunger. It means liberation from poverty. Ukanti umba wokubuyiselwa komhlaba kubantu abamnyama zezinye zezinto umseki weliqela uba Robert Sobukwe owayengagungqi kuzo. Sobukwe came with the slogan of the peasant, Izwele, that means our country, which is our land. So people must understand, must not be deceived by what is going on there, where people are given title deeds, because the title deeds come from the Deeds Act, which was on the basis of colonial conquest. The land belongs to the forefathers. Ukhagudi uthi ikomishoni zophando ezithe gqolo kweli zibonisa mhlophe ukuba ziyaziphela inkokheli ezikwazi ukuziphatha ngokufanelekileyo nezithembekileyo kweli lizwe. Amagqirha kulindeleke ukuba axhamle kwiphulo elitsha ehluhluwe iMfolozi Park KwaZulu-Natal elijolise ukukhuliseni amayeza esintu kunye nezilwanyana ngelixa lixhasa ulondolozo. I-Ezemvelo KZN Wildlife ibhengeze izicwangciso sokuvula ikhemesti enolawulo lwamayeza esintu ekupheleni kwale nyanga. Lesi siqiwe singamahektha awu-100,000 singenye yezindawo ezinkulu zokulondolozwa kwemvelo emhlabeni futhi siyikhaya le-Big Five. Eminyakeni edlule lesi siqiwe besilokhu sihlushwa ngabazingeli babhejane kanye nabalaphi bendabuko abangena ngokungekho emthethweni ukuzovuna amakhambi nezilwane ukuze bathake imithi yabo. I-Ezemvelo KZN Wildlife imemezele izinhlelo zokusungula ikhemisi lesintu elizosebenza njengesikhungo esilawulwayo sokuthola izitshalo nezicubo zezilwane ezithile. Sibe nolunye uhlelo-ke esibe nalo la esisebenzisana khona nabelaphi bendabuko ngoba sihlale phansi saxoxa nabo ngoba besithola ukuthi nabo bayayifaka ingxenye ukuthi kube khona labantu abangenayo bezothatha ezinye zezinto abayidingayo for imithi. Sibese sihlala phansi senza uhlelo lokuthi savumelana ukuthi sizosungula imitholampilo la ekuyikhona esodayisa khona ama-traditional pharmacies esodayisa khona izinto abayidingayo. Eminyakeni edlule inhlangano yokulondolozwa kwemvelo ibhekane nezinselele okuhlanganisa ukweqa kwezilwane zasendle esiqiwini okubalwa amabhubesi nezindlovu ebezihlupha imiphakathi eseduze. Okunye okubaluleke kakhulu esikwenzile ukuqinisa ubudlelwane bethu nemphakathi ewomakhelwane bethu la sinenhlelo esizenzayo nabo nama-structures amakomiti esiwasungulile anabo bonke abantu ekuthi makunengqinamba sihlale phansi nabo sibe neplan. I-Ezemvelo ithi amakhemisi emithi yesintu azosatshalaliswa kuzo zonke izifunda esifundazweni. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC ehluhluwe iMfolozi Park. Inkulu baphathiswa eMpuma Koloni Oscar Mabuyane ngokubambisene neNgumbela Legacy utyhile umfanekiso oqingqiweyo kasomashishini ongasekhoyo Advocate Mthetheleli Ngumbela. Lo mfanekiso oqingqiweyo uzinze kumabala eqakamba iNgumbela Cricket Grounds kwilali yaseNxukhwebe kwaMagqoma. uNgumbela wongwa ngenxa yegalelo lakhe kuphuhliso loluntu lwezemidlalo kwanokuba nezinwe wakhe amabala liqela icawe kwanamanye amaziko eMpuma Koloni. Lo mfanekiso uqengqiweyo luphawu lobuntu nobuthandazwe ezona zinto bezisenhlizweni kaNgumbela nabephila ngazo. Usapho lwakhe luthi luchulumancile ngolomsebenzi kaRhulumente bekwazidla nangegalelo likaNgumbela kwinhlalonhle yoluntu. Ebengenza isport qha
ebephuhlisa namashishini abantu, ebesakhela abantu izindlu abangenazindlu, ebesipha apha elalini yethu. Bayayazi kuphathwa ikiriva nge-11 kaDisemba, wonke umzi unikwa igrosari, wathi iziyenzeke lento for 20 years after eswelekile. Urhulumente wephondo umemelelo somashishini ukuba banyathele kumzila kaNgumbela. Utata uNgumbela zange axhomekeke kwii-tenders, ebengusomashishini ebephakama avuke enze ibhizinesi, atrade, aqokelela imali, abe nemali ayityala kwi-community. Sicela somashishini bonke benze ngolo hlobo, baphakame babambisane norhulumente, kusetyenzwe kwenziwe izinto ezifanelekileyo, siphuhlise amaphandle. Usapho lukwathi lukwiphulo lokusungula iNgumbela Foundation ezakwandisa umsebenzi owenziwayo ukugcina imbali kaNgumbela. Izolo besine-meeting, and then emeetingini sathi legacy izawutshintshwa ibe yi-foundation. Ukwenalo i-foundation ke inceda abantu. Ukutsho ilegacy kaNgumbela isayiphethe kwenzela into yokokuba axole kule ndawo kuyo, athi abantu bam basahoyakele. iNgumbela Foundation kulindeleke ukuba isungulwe ngokusesikweni kwiinyanga ezimbini ezizayo. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndikwamaqoma. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.